Аллагь, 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 ما لنا مولى سوى الله. الله، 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 الله. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьу Таала Къуран каламында эсгере: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم. Олай адамлар деп айта Аллагьу Таала, иман салгъанлар. Аллагьгъа инанабыз, шюкюр, алгьамдулиллагь, барыбыз да ата-анабыз бусурманлар, бусурман юртда яшайбыз. Аллагьу Таала бизин йимик бусурман юртда яшайгъан муъминлеге айта, Аллагьгъа иман салгъанлар, وعملوا الصالحات, яхшы амал этегенлер. وأقاموا الصلاة, намаз къылагъанлар, закатгъа етишген малы бар адамлар, закат чыгъарагъанлар, олагъа сююнч бар деп айта къыямат гюн болгъан заманда. Арасында айырып айта, муъминлер, иман салгъанлар, Аллагьгъа инанаман мен, мени къабурумда мен ятажакъман деп айтып намаз къылмагъан булан, олар къутулмажакъ къыямат гюн болгъан заманда. Нече аявлу аталарыбыз, аналарыбыз болуп къалса да, Аллагьгъа иман салгъандан сонг, минг йыллар, миллион йыллар яллатмаса да, олар къутулажакъ. Амма тек шо жагьаннемге бармайлы къутулмажакъ намаз къылмагъандан сонг. Неге айта Аллагьу Таала Къуранда эсгерип тура? Иман салгъанлар, намаз къылагъан, яхшы амал этегенлер деп айта. Олагъа болажакъ саваплар Аллагь янында деп айта. ولا خوف عليهم, бир затдан да къоркъунч да болмажакъ олагъа. ولا هم يحزنون, пашманлардан да болмажакъ деп айта. Аллагь сююндюрюп, сыйлап, абурлап, женнетге алып гирегенлер кимлердир? Аллагьгъа мутиъ болгъанлар, намазын да къылагъанлар. Пайхаммарны ёлун юрютегенлер, алайгьиссалату вассалам. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: من صلى الصلوات الخمس مع الجماعة فله خمسة أشياء. Ким адам деп айта, беш де намазын жамаат булан къылса, беш зат болажакъ савап деп айта шо адамгъа. Биринчиси, пакъырлыкъ тиймес шо адамгъа дюньялыкъда деп айта. Экинчиси де, Аллагьу Таала шондан къабур азапны гётерер деп айта оьлген заман. Уьчюнчюсю де, китабын онг якъдан талайлы адамлар къыямат гюн онг якъдан бережек. Намаз жувунда да айтабыз гьар заман: «Аллагь, китабын онг якъдан берегенлерден эт», — деп намаз жувунабыз биз. Къыямат гюн китабы онг якъдан гелгенде гьисап-суалы билежек инсан: «Гьа, мен талайлыман», — деп айтып. Сол якъдан яда артындан гелсе, билежек талайсыз адам. Шо кюйде талайлылардан этежек Аллагьу Таала къыямат гюн. Дёртюнчюсю де, сыратдан яшмын йимик оьтежек, Аллагь насип этсин гьар бир бусурман адамгъа да. Бешинчиси де, Аллагьу Таала женнетге гийирежек деп айта, гьисап-суалсыз бир зат. Шу саваплар, къардашлар, беш де намазны жамаат булан юрютген адамгъа. Бир зат да ёкъ. Болгъанча уьйде уллу адамлар бар, ювукъ адамлар бар, межитге ювукълар бар. Бир аз гьаракат этсе, шу савапланы къазанабыз. Женнетни алма гьавайын. Женнет гьавайын. Бир аз амал этме тарыкъ. Намазы, оразасы, тасбигьи, гьар бир яхшы амаллар. Жагьаннемни буса сатып аласан. Ички сатып аласан, башгъа зат сатып аласан, о заманда да жагьаннемни къазанасан. Жамаатгъа бола 24 савап деп айта. Янгыз къылгъан адамдан эсе 24 даражагъа артадыр жамаат булан къылгъан намаз. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде эсгере, къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала къавумну тиргизежек деп айта. Бетлери юлдузланы йимик ярыкъ бере туруп, инсанланы къарап, бары да халкъ ажайып болажакъ. Бу адамлар не адамлар экен? Пайхаммарлармы, валилерми, не адамлар деп къаражакъ булагъа. Огъар малайиклер соражакъ: «Не амаллар эте эдигиз сиз дюньялыкъда?» — деп айтып. Олар айтажакъ деп айта: «Биз, — деп айта, — намаз чакъырагъан, шо эшитген заманда, — деп айта, — туруп, намазгъа гьазир бола эдик, жувунмагъа, — деп айта. — Жувунуп, шо намазгъа багъып бара эдик», — деп айта. Бир дагъы къавумну гёрер деп айта, о къавумну гёрген заманда о юлдузланы йимик ярыкъ берегенлер унутуп къалажакъ. Айны йимик, толгъан айны йимик ярыкъ бережек деп айта о къавум. Буланы гёргенде дагъы да ажайып болуп, малайиклер сорар: «Сиз не амал эте эдигиз?» — деп айтажакъ дюньялыкъда. Булар айта: «Биз намаз чакъыргъанчагъа жувуна эдик, гьазир бола эдик намазгъа», — деп айта. Сонг, деп айта, бир дагъы бир къавумну гёре, оланы къара, гюнден, айны да унута, айны йимик ярыкъ берегенлени де унута, оланы гёрген заманда. Гюнню йимик шавла бережек деп айта бир къавум. Оланы гёргенде дагъы да ажайып болуп, малайиклер айтар деп айта: «А сиз не амал эте эдигиз дюньялыкъда?» — деп айта. Булар айта: «Биз, — деп айта, — намаз чакъыргъанчагъа намазлары да жувунуп, гьап-гьазир болуп, межит ичинде къаравуллай эдик намазын», — деп айта, жамаат намазын. Шолай къара, Аллагьу Таала гьар кимни гьаракатына гёре нечик уллу саваплар бере. Аз-маз гьаракат, 50 йыл, 60 йыл. Шогъар ерли яшаса, лап кёп яшаса, 70, 80-ге чыгъагъаныбыз да ёкъ бизин арабызда. Нагагьда. Аз-маз дюнья, шонча миллион, миллиард ахыратыбызгъа ялгъа магьрюм къалып къалабыз дюньялыкъгъа алданып. Аз-маз гьаракат этсек, къардашлар, бизге савап. Аллагьу Таала Жабраил алайгьиссалату вассаламны яратгъан заманда бек арив суратда яратгъан Жабраил малайикни Аллагьу Таала. Огъар деп айта, 600 000 къанат да булан яратып, бек арив яратып, яратгъан сонг Жабраил малайик оьзюне де къарап, суратына къарап, бек арив, шюкюрлюк этип, Аллагьгъа айтгъан деп айта: «Гьей Есим Аллагь, менден арив сурат булан яратгъанмысан бир зат сама?» — деп айта. «Яратмагъанман», — деп айта. Сонг Жабраил малайик эки ракат намаз къылгъан деп айта, шюкюрлюк этип Аллагьу Таалагъа. Гьар ракатында 20 000 йыл къалгъан деп айта, сужда этип. Намазын битген заманда Аллагьу Таала айтар деп айта: «Гьей Жабраил, — деп айта, — сен магъа тийишли кюйде, етиклик кюйде ибадат этдинг, — деп айта. — Сени йимик, — деп айта, — шулай ибадат бирев де этмеген, — деп айта, — магъа. Тек, — деп айта, — къыямат гюн ювукъ болуп, бир тайпа адамлар гележек, — деп айта, — бир заман гележек. Сыйлы болгъан пайхаммар гележек, — деп айта. — Мени досум болгъан оьзю де, ону да аты Мугьаммат, — деп айта, — саллаллагьу алайгьи ва саллам. Амма оьзюню буса, — деп айта, — бек зайып уммети болажакъ, гюнагьгъа батгъан оьзлер де, — деп айта. — Шо адамлар эки ракат намаз къылажакъ, — деп айта. — Шо намазында ярты-юрт эте туруп, гьар бир пикрулар геле туруп, гюнагьгъа батгъан гьалда, гьар бир ойлар булан шо намаз къылажакъ, — деп айта. — Мени уллулугъум, сыйлылыгъымдан мен ант этип айтаман, шоланы шо эки ракат къылгъан намазы сени намазынгдан да магъа сюйкюмлю, — деп айта. — Неге тюгюл десе, — деп айта, — мени буйругъумну кюте олар, — деп айта. — А сен, сагъа берген яхшылыкъгъа сен шюкюрлюк этдинг», — деп айта. Ол заманда ажайып болуп, шунча минг йыллар булан Жабраил малайик къылгъан намазы, Аллагьу Таала айта, ярты-юрту кюйде, хантавалла, биз, ойлар гелип къала чы дагъы. Бириси 7 йыл алда тас этген казамны табып къойдум намазны ичинде, дей бугъар. Шону йимик гьар бир инсангъа бир ойлар гелип къала намазны ичинде. Шолай къылгъан, хантавалла къылгъан адамны намазын къабул этемен деп айтып къойду Аллагьу Таала. Не савап бере экен огъар деп айтып, ажайып болуп, Жабраил малайик сорагъан деп айта: «Гьей Есим Аллагь, шо ярты-юрту къылгъан гюнагьчы къулгъа береген савапны гёрсетсенг ярамаймы?» — деп айтып. Ол заманда Аллагьу Таала айта: «Мен огъар Жаннатул Маъва деп айтагъан женнетни беремен», — деп айта. Сонг бу сужда да этип, суждасында ялбарып, Аллагьдан тилеген Жабраил малайик: «Гьей Есим Аллагь, шо женнетни, Жаннатул Маъва деп айтагъан женнетни гёрсетсене», — деп Аллагьдан тиледи. Ол заманда Аллагьу Таала изну берип, Жабраил малайик гирип женнетге, шо 600 000 къанаты да булан учду деп айта. Кёп заман учуп бу, арып, талып, бир терек тюбюню салкъынында да токътап, сужда да этип, Аллагьдан тилей: «Гьей Есим Аллагь, шо сени дюньялыкъда гюнагьгъа батгъан къулунг къылгъан эки ракат намазыны береген савабын женнетдеги мен шону яртысына ерли етишдимми? Яда дёртден бир пайына, уьчден бир пайына, нечакъысына етишдим, гьей Есим Аллагь?» — деп тилеген заманда Аллагьу Таала айта: «Сагъа бергенче бир дагъы къанат берсем де, сен учгъанчагъа бир дагъы къабат учсанг да, — деп айта, — шо мени къулума берегенчагъа женнетдеги савапны ондан бир пайына да етишмедим», — деп айта. Ону учун, къардашлар, Аллагьу Таала шунча яхшылыкъ этип турагъан заманда бизге, арты-алды ёкъ кюйде, биз оьзюбюз тийишли тюгюл бусакъ да, бизге чакъы береген саваплар, о заманда биз аз сама гьаракат этмесек ярамай. Аз сама гьаракат эт. Неге Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны алдына барып, тангала къыямат гюн болгъан заманда не бет булан барайыкъ? Бугюн буса биз намаз да къылмай бусакъ, жамаатгъа барып Пайхаммарны сюннетин де юрютмей бусакъ, Пайхаммар айтагъан ёлда юрюмей бусакъ, тангала не бет булан барайыкъ? Амма биз аз сама гьаракат этсек, болгъан гьалда жамаатгъа да барып, сюннетин де юрютюп, болгъан кюйде яхшылыкъланы этсек, тангала къыямат гюн болгъанда айтажакъ: «Гьей, я Расулаллагь, валлагь, болгъан кепде гючюм чатагъан гьалда сама юрютдюм сюннетингни», — деп айтып тилемеге аз сама бизин болажакъ шансыбыз, орусча айтгъанлай. Ким адам, деп айта, беш де намазгъа, жамаатгъа шо адам юрюсе, шо адамны нюрю болар, деп айта. Шо адамны далили де болар къыямат гюн болгъан заманда. Шо адамны къутгъармакълыгъы да болар къыямат гюн болгъанда, деп айта. Амма юрюмеген адамгъа бир зат да болмажакъ, деп айта. Магьрюм къалажакъ. Ишлемеген тишлемес деген йимик, ятып тургъан адамгъа бир зат да ёкъ. Гьаракат этме тарыкъ женнет къазанмакъ учун. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Миъраж гече кёкге гётерилген заманда кёкде гёрдю, деп айта, малайиклени гьар къат кёкде. Бирлери сужда эте эди, деп айта, ол малайиклер. Бирлери зикру эте эди, бирлери рукуда эди, деп айта. Аллагьу Таала оьзлени яратгъан чагъыдан берли шо рукуда кюйде туруп ибадат этип тура эди, деп айта, малайиклер. Бирлери суждада кюйде, шо кюйде ибадат этип тура эди, деп айта. Пайхаммар алайгьиссаламгъа башын гётерип, салам айтып, саламын алып, къайтып, шо суждагъа барып, шо кюйде тургъан малайиклер. Гьар къат кёкде гьар ибадатны гёрген шолай. Сонг Пайхаммар алайгьиссалам барын да ушатгъан оланы. Аллагьу Таала бары да жыйып, бары да малайиклени намазын этип, намаз этип бизге берген. Ону учун, деп айта, ким адам, деп айта, шу намаз къылагъан адам малайиклени ибадатын, бары да етти къат кёкде этеген малайиклени ибадатын эте, деп айта. Пайхаммарланы сюннетин юрюте, Аллагьны разилигин юрюте, деп айта, намаз къылагъан адамлар. Пайхаммар алайгьиссалам гьадисинде эсгере: «الصلاة مرضاة ربي». Есибизни рази этеген амаллардыр намаз. «وسنة الأنبياء», пайхаммарланы ёлу, пайхаммарланы сюннети, «وحب الملائكة», малайиклер сюеген амаллар. «ونور المعرفة», Аллагьны танымакълыгъыны нюрюдюр деп айта. Иманны аслусу, башыдыр деп айта намаз. Дуа къабул болагъан амаллардандыр. Амаллары къабул болмакълыкъдыр намаз къылагъан адам деп айта. Малына, агьлюсюне, касбусуна баракатдыр. Душманына савутдур деп айта. Шайтан сюймейген амаллардандыр. Есини, оьзюню де, намаз къылагъан адамны да, малакул мавтну да, Азраил малайикни де арасында шафаатчыдыр деп айта намаз. Къабурунда чыракъдыр деп айта, къыямат гюн болгъанчагъа ярыкъ берип турагъан. Къыямат гюн болгъан заманда, гюн къыздыртагъан заманда башына салкъындыр деп айта, башлыгъындагъы таж болур деп айта башына гиймеге, къаркъарасына опуракъдыр деп айта, пердевдюр. Оьзюню де, жагьаннемни де арасындагъы деп айта. Ону учун, къардашлар, мизан терезелерде авур гелтиртеген амаллар, сыратдан да оьтгертедир деп айта намаз. «مفتاح للجنة», женнетни де ачгъычыдыр деп айта. Къыямат гюн болгъан заманда гьар ким юрюйген межитлери, гемелери йимик гележек деп айта. Шо гемелеге де минип, жамаатгъа юрюп турагъан, даимчилик этеген адамлар шо гемелеге де минип, сыратдан оьтюп гетежек деп айта. Къарагъанлар къарап берип, олар ажайып болуп, шолар пайхаммарлармы экен, валилерми экен шо адамлар, шагьитлерми экен, не адамлардыр деп айтып, ажайып болар деп айта гёрген адамлар. Тюгюл деп айта. Шо адамлар жамаатгъа юрюйген адамлар деп айтажакъ деп айта. Аллагьу Таала гьар бирибизни, я Аллагь, дюньялыкъда аз-маз яшагъандан сонг жамаатны сыйлап, жамаатгъа барып, пайхаммарны ёлун юрютюп, тангала къыямат гюню яшмын дейим, меге Аллагь барыбызгъа тавфикъ берсин, я Аллагь. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.